Cek, cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan melanjutkan bacaan kitab Mukhtarul Ahadits pada Baqara. Innallaha wakala. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu alaihi Muhammad. Innallaha ta'ala wakala birrahimi malakan yaqul ay rabb nutfatun ay rabb alaqatun ay rabb mudghah. Innallaha satamana Allah Ta'ala maha luhur Allah iku wakala makilaken sapa Allah birrahmi kelawan rahim perempuan malakan ing malaikat. Yaqulu ngucap sapa malak ay rabb du pangeran ingsun ay rabbi du pangeran ingsun nutfatun ay hadhi nutfatun hadhihi utawi iki rahim iku nutfatun rupa tetes banyu setetes tetes mani ay rabb tu pangeran ingsun alaqatun iku rupa getih kempel ay rob tu pangeran ingsun mudghatan iku rupa daging kempel. Faidza aradallahu maka nalikane ngarepaken sapa Allah taala maha luhur Allah ayak dia ing nyata nglestiraken sapa Allah khalqaha ing kedadiane nutfah qala maka dawuh sapa malak ay rabbi tu pangeran ingsun syaqiyun am sa'idun. Syaqiyun anatah utawi iki nutfah anatah utawi iki bayi. Syaqiyun iku bayi kang celaka am sa'idun atau abadi kang bahagia. Zakarun ay hiya zakarun au unsa iku rupa lanang au unsa atau rupa wadon. Fama mangka iku apa arizku utai rezekine fama mangka iku kapan al ajalu utawi ajale fayuk tabu maka den tulis sopo opo kabeh zakarun syakiyun am sa'idun zakarun au unsa fama rizku famal ajal kadzalika kaya mengkono kaya mengkono syakiyun am sa'idun zakarun unsa arizku ayil ajal fi batni ummihi ing dalam wetengane mboke walad mboke rohim. Rawahul Bukhari wa Muslim an Anas. Allah Ta'ala mewakilkan setiap rahim yang dikandung ibu ada wakil malaikat. Malaikat inilah yang memantau perkembangan bayi, perkembangan janin dari mulai berupa satu tetes mani, air sperma, kemudian berubah menjadi zigot, kemudian berubah menjadi segumpal daging. Nah, ketika bayi itu sudah sempurna, ketika janin itu sudah sempurna berupa bayi, maka malaikat bertanya tentang status akhirnya, syaqiyun am sa'idun, apakah dia termasuk orang yang cilaka atau orang yang bahagia. Zakarun au unsa, dia berupa jenis kelamin laki-laki atau jenis kelamin perempuan. Famar rizku, bagaimana nasib rizkinya, dan famal ajalu, kapan dia akan meninggal. Fayuk tabu kadzalik, maka semua dicatat saat itu juga ketika janin berubah menjadi bayi utuh. Fi batni ummihi, semua status akhirnya, nasibnya, jenis kelaminnya, nasib ajalnya, semua ditulis saat masih dalam kandungan ibunya. Rawahul Bukhari wa Muslim an Anas. Innallaha satuna Allah ilmu la yaqbidu orang nyabut sapa Allah an ilma ing ilmu. Inza'an kelawan nyabut temenan yantazi'u nyabut sapa Allah hu ing ilmu minal ibadi saking intiza'an kelawan nyabut temenan yantazi'u hale kang nyabut sapa Allah nyabut hu ing ilmu minal ibadi saking kawula saking pira-pira kawula walakin yakbidu lan tetapi nyabut sapa Allah al ilma ing ilmu biqabdil ulama kelawan mateni pira-pira ulama hatta idza lam yabqa sehingga kale masih nalikane ora tetep sapa alimun wong alim siji
ittakhadha maka ngalap sapa annasu menungsa ru'asa ing pira-pira pimpinan juhalan kang bodho-bodho. Fasu'ilu maka den takoni sapa ru'asa ujuhalan fa'aftau maka awe fatwa sapa ru'asa ujuhalan bi khairi alimin kelawan tanpa ilmu. Fadallu maka kesasar sapa ru'asa ujuhalan wa dallu nyanyasaken sapa ru'asa ujuhalan. Rawahul Bukhari wa Muslim an Ibnu Umar. Allah Ta'ala tidak mencabut pengetahuan secara frontal, secara langsung. Semua dicabut dari benak hambanya. Tidak seperti itu. Tidak sampai amnesia semua. Walakin yaqbitul ilma biqabdil ulama. Tetapi Allah mencabut pengetahuan dengan wafatnya para ulama. Hatta idza lam yabqa alimun ittakhadhan nasu ru'asa'a juhalan, sehingga ketika di suatu tempat tidak ada satu orang pun yang alim, maka mereka menganggap para pimpinan yang bodoh-bodoh sebagai pemimpin, menganggap orang-orang yang bodoh-bodoh sebagai pemimpin, sebagai pemberi fatwa, sebagai pemberi petunjuk. Sehingga fa'aftau bi khairi ilmin, mereka pun memberi fatwa, memberi memberi pesan-pesan moral bi khairi ilmin tanpa pengetahuan, memberi hukuman bi khairi ilmin tanpa pengetahuan. Jadi fatwanya, pesan moralnya, keputusan hukumnya semua bi khairi ilmin tanpa pengetahuan. Efeknya fadallu wa dallu, mereka sangat-sangat tersesat dan mereka juga sangat-sangat menyesatkan. Jadi begitulah ketika para ulama sudah meninggal semua dan tersisa hanya orang-orang bodoh, mereka kemudian memberi fatwa, memberi hukum, fatwa hukum, memberi nasihat, tapi bi khairi ilmin, hanya dengan perasaannya saja tanpa pengetahuan yang benar. Sehingga fadallu wa dallu, mereka tersesat dan mereka menyesatkan. Maka butuh banget ngaji. Butuh banget ngaji itu salah satunya untuk menjaga agar jangan sampai fa'aftau bi khairi ilmin fadallu wa dallu. Jangan sampai memberi nasihat, memberi fatwa, memberi keputusan hukum tanpa pengetahuan yang ujungnya adalah sesat dan menyesatkan. Innallaha satuna Allah iku yuhibbu demen sapa Allah al-atasa ing al-'itasa ing wahin wa yakrahu lan sengit sapa Allah at-tasauba ing angob. Fa idza atasa maka nalikane wahin sapa ahadukum salah siji sira kabeh wa hamidalan muji sapa ahadukum Allah ing Allah, kana maka ana iku haqqan hak ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong muslim sami'ahu kang krungu sapa kullu muslim apa ayakula nyentang ngucap sapa kullu muslim lahu maring ahadukum ngucap yarhamukallah, yarhamu muga-muga menasi ka ing sira sapa Allah. Amat tasaubu anapun utai anggap fa inna ma huwa ing pasine utai tasaubu bikum nasyaitan saking setan. Fa idza tasa'aba maka nalikane anggap sapa ahadukum salah siji sira kabeh fal yaruddahu maka becik nolak sapa ahadukum ing at-tasa'ub kelawan perkara istata'a kang kuasa sapa ahadukum. Fa inna ahadakum maka setune salah siji sira kabeh iku idza tasa'aba nalikane anggap sapa ahadukum dhahika maka kemuyu minhu saka ahadukum sapa setan. Allah itu sukanya bersin, tidak suka menguap. Maka ketika kalian, salah satu dari kalian kemudian bersin dan membaca Alhamdulillah, maka seluruh yang mendengar bacaan Alhamdulillah dari orang bersin harus membaca Yarhamukallah, harus membalas dengan kalimat Yarhamukallah. Sedangkan matasaub, sedangkan menguap karena ngantuk, fa innama huwa minasyaiton, itu benar-benar dari setan. Maka ketika kita hendak menguap, usahakan ditolak sebisa mungkin dengan macam-macam, dengan mengalihkan perhatian, dengan menutup mulut. Misalnya fa inna ahadakum idza tasa'aba dhahika minasyaiton, karena ketika kita menguap maka setan akan tertawa. Rawahul Bukhari. Ana utawi ingsun iku sayyidu waladi Adam, gustine anak putu Adam, yaumal kiamat ing dalam dunia kiamat, wala fakhrolan orana sombong iku maujud.
Wa biyadi lan iku kelawan tangan ingsun liwa ulhamdi utawi bendera alhamdu. Wala fakhro lan ora nana gumede iku maujud. Wa ma min nabiyyin lan ora nana utawi nabi yauma idzin ing dalem dina iki kiamat Adamu rupane Nabi Adam faman lan Nabi siwa saliyane Adam illa tahta liwa'i angin iku ing dalam sangisore bendera ingsun. Wa nawata ingsun iku awaluman awal wonten syaku kang sigar min anhu saking man opo al ardu bimi wala fakhro lan ora nana mau abronana sombong iku maujud. Wa nawata ingsun iku awalu syafi'in awal wong kang nyafaati wa awalu musyaffa'in lan awal wong kang den paringi syafaat wala fakhro lan ora nana sombong iku maujud. Rawahu Ahmad an Abi Sa'id Al-Khudri. Kata kanjeng Nabi, ana sayyidu waladi Adam. Saya adalah pimpinan anak cucu Adam yaumal qiyamati kelak di hari kiamat. Itu bukan kesombongan. Wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakhro. Dan di tangan saya nanti ada liwa'ul hamdi, bendera alhamdu. Itu bukan kesombongan. Bendera alhamdu itu wama min nabiyyin yauma idzin adamu faman siwahu illa tahta liwa'i. Semua para nabi dari Nabi Adam dan seterusnya sampai Nabi Isa semua akan berada di bawah naungan benderaku. Wa ana awwalu man tanshaqqu anhul ardu wala fakhra. Sayalah awal, katakan Nabi, saya adalah orang yang pertama yang mampu membelah bumi dan itu bukan kesombongan. Wa ana awwalu syafi'in wa awwalu musyaffa'in wala fakhra. Saya adalah orang yang pertama kali diberi hak untuk memberi syafaat dan orang yang pertama kali diberi syafaat, diberi pertolongan. Wala fakhra, itu bukan kesombongan. Rawahu Ahmad an Abi Sa'id Al-Khudri. Innamal amalu ang pesine utawi angen-angen urip suwe, berharap besok masih hidup, iku rahmatun rahmat minallahi saking Allah li ummati maring umat ingsun. Walau walal amalulan lamun orana utawi angen-angen urip suwe iku maujud ma arduas maka ora nusoni sapa ummun mbok waladan ing anak wala khorosalan ora nandur sapa khorisun wa nandur sajarun ing wiwitan rawu tailami wa khairuhu. Harapan besok masih hidup, harapan besok masih ada kehidupan untuk kita adalah salah satu rahmatnya Allah untuk umatku. Karena laulal amalu ma'artu'as ummun waladan wala khorosa khorisun syajaron. Jika tidak ada harapan besok masih hidup, harapan. Jika sudah tidak punya harapan besok masih hidup, maka tentu ibu tidak menyusui anaknya dan petani tidak mau menanam tanaman lagi. Artinya ketika ibu ternyata masih berkenan menyusui anaknya, berarti dia masih berharap besok masih ada kehidupan. Begitu juga ketika petani masih bertani, maka dia juga berharap besok masih ada harapan untuk hidup. Dan besok masih ada harapan untuk hidup itulah salah satu dari rahmatum minallahi li ummati, salah satu rahmat Allah untuk umat Kanjeng Nabi. Innama ya'rifu ang pisine weruh al-fadla ing keutamaan ahli fadli maring ahli keutamaan sapa dzul fadli wong kang duweni keutamaan ruhu tailani. Orang yang tahu keistimewaan seseorang, siapapun yang istimewa, tentu dia adalah orang yang istimewa juga. Yang tahu kapasitas keilmuan seorang, ya yang punya pengetahuan. Nah, yang tidak punya pengetahuan ya tidak tahu kapasitas pengetahuan seseorang. Jadi orang bodoh tentu tidak akan tahu seberapa luas pengetahuan orang lain. Rawahu Dailami. Intidharul faroji utawi ngenteni kejembaran minallahi saking Allah iku ibadatun ibadah. Wa man utesa panu iku radiya ridho sapa man bil qalil kelawan perkara kang kidik menar rezeki saking rezeki radiya maka ridho sapa Allah taala bil qalil kelawan setitik minal amali saking amal. Qarahu Ibnu Abi Dunya. Intidharul faraj minallahi ibadatun. Berharap ada kesempatan untuk melakukan kebaikan, ada
ada keluasan untuk melakukan kebaikan, itu adalah bagian dari ibadah. Bagian dari ibadah adalah berharap masih punya kesempatan untuk melakukan kebaikan. Jadi sesibuk apapun tetap masih ada intidhorul farad, masih berharap ada kesempatan untuk melakukan kebaikan. Waman rodiya bil qalil minar rizki, siapapun yang rela dengan rizki sedikit, maka Allah akan rela radhiyallahu ta'ala anhu bil qalil minal amal. Maka Allah sangat rela dengan amalnya sedikit juga. Jadi amalnya sedikit tapi tetap masih dianggap oleh Allah. Syaratnya adalah radhiya bil qalili minar rizki, ridho dengan rizki yang sedikit juga. Unzuruni rawahu Ibnu Abi Dunya. Unzuruni ngalana sira kabeh ilaman maring wong, wa kang teman iku asfala luwi asor minkum saking sira kabeh. Wala tanzuru lan aja ningali sira kabeh ilama maring wong maring perkara huwa kang utema iku fauqakum sak dhuwure sira kabeh. Fa huwa mangka utawi un indzor nazar ila man huwa asfal iku ajdaru luwi patut alla tazdaru ing nyenta ora ngremehaken sira nikmatallahi ing nikmate Allah alaikum ing atas sira kabeh. Rawahu Ibnu Majah. Lihatlah orang yang statusnya di bawah kalian. Jangan selalu memandang orang yang statusnya di atas kalian. Baik status secara ekonomi, status kepangkatan, status apa saja lah. Lihatlah di bawah kalian. Karena hal itu bisa mengurangi sikap keremehnya kalian terhadap kenikmatan Allah. Jadi ketika kita melihat yang di atas terus, maka kenikmatan-kenikmatan yang Allah sekarang berikan untuk kita menjadi seakan-akan tidak bernilai. Tapi sebaliknya ketika kita melihat yang di bawahnya, maka kenikmatan-kenikmatan Allah yang kita rasakan itu menjadi lebih bernilai. Rawahu Ibnu Majah. Jadi ketika kita sedang berjalan kaki misalnya, maka lihat orang yang tidak bisa berjalan. Atau kita sedang pakai sepeda, maka lihat orang yang sedang berjalan. Jangan dibalik, kita sedang berjalan kaki melihat orang yang sedang naik motor. Ya kan? Jadi yang ada grundel. Unsur nulunga sira akhaka ing sedulur sira zaliman ing kang rupa zalim o mazluman atawa kang den zalimi. Kila den ucapaken kaifa hale kaya apa an suruhu nulu ingsun ing akhon zaliman o mazluman. Suruhu nulu ingsun ing akhon zaliman hale zalim. Qala dawu sapa kanjeng Nabi carane tahjuzuhu nyegah sira ing akhoka wa tarudduhu lan nolak sira ing akhoka anil dzulmi saking zaliman fa inna dzalika maka setune mengkono tahjuruhu hijr tahjuruhu nyegah sira ing akhoka wa tarudduhu lan nolak sira ing akhoka anil dzulmi saking zalim fa inna dzalika maka setune mengkono tahjuruhu iku nasruhu nulungi akhoka akhoka az-zalim. Tolonglah teman kamu dalam keadaan dia sedang menzolimi atau dalam keadaan dia sedang dizolimi. Dalam keadaan dia sedang nakal atau sedang dinakali. Kila kaifa ansuruhu zoliman. Kemudian ada yang bertanya, wahai Rasul bagaimana saya menolong kawan saya dalam keadaan dia menzolimi? Qala tahjuruhu wa tarudduhu 'anil dzulmi. Caranya adalah kamu menjaga, menahan diri, memberi arahan supaya dia tidak melakukan kezaliman. Nah, memberi arahan atau mencegah supaya dia tidak melakukan kezaliman itu sama saja dengan menolong dia dari kezaliman. Rawahul Bukhari. Ahlul jannati utai ahlu suwarga iku man wong malaa kang ngapek-ngapeki sapa Allah taala ing ta'ala mahlur Allah uzulaihi ing kuping lorone man min sana innasi saking alam menungsa alaihi ngatasé man khairon ing kebagusan wa uteman iku yasmau krungu sapa man
Wa ahlun nari utai ahli neraka iku man wong malaaka ngapek-ngapeki sapa Allah Ta'ala udunaihi ing kuping lorone man min sana'in nasi saking pengalaman manusia ada ing taseman syarron ing ala wa huwa khalai teman iku yasmau ngalem sapa man. Rawahu Ibnu Majah an Ibnu Abbas. Ahlul jannah man mala Allah Ta'ala udunaihi min sana'in nas alaihi khairon fa huwa yasma. Salah satu ciri ahli surga adalah dia selalu mendengarkan pujian orang lain tentang kebaikannya dan dia mendengar langsung. Wa ahlun nar mendengar langsung itu maksudnya mendengarnya di depan ya memuji, di belakang juga memuji. Jadi bukan pura-pura memuji. Jadi mendengar telinganya itu penuh dengan pujian orang lain tentang kebaikannya dan dia mendengar. Wa ahlun nari man mala Allah Ta'ala udhunaihi min sana'in nas alaihi syarron wa huwa yasma. Sedangkan ciri ahli neraka salah satunya adalah ketika telinganya sering mendengar pujian orang lain tentang kejahatannya dan dia mendengar langsung. Rawahu Ibnu Majah an Ibnu Abbas. Awalu ma utai awal-awalnya perkara yuktu kang den hukumi sapa bainan nasi ing dalam antara nas apa ma yuktu kang den hukumi apa ma bainan nasi ing dalam antara menungsa yaumal kiamat ing dalam dina kiamat iku fid dimai perkara ketir wa syaikhoni. Hal yang pertama kali diputuskan hukumnya kelak di hari kiamat nanti adalah hal-hal yang berkaitan dengan nyawa, hal yang berkaitan dengan darah. Rawahu Syaikhoni. Awahallahu ta'ala awaha maringi wahyu sapa Allah ta'ala ila Ibrahim. Maring Nabi Ibrahim. Ya Khalili, hei kekasihku, hasin bagusana sira khuluqoka ing pekertine sira, walau ma'al kufari senajan sertane pira-pira wong kafir. Tadkhul maka manjing sira madakhilal abrori ing pira-pira panggonan pira-pira wong kang bagus. Fa inna kalimati maka satune kalimat ingsun iku sabaqat wis dingin apa kalimati liman kadue wong hasana kang bagusaken sapa man khuluqahu ing pekertine man dingini an udhillahu ing nyentang rupane an udhillahu ngaup-ngaupi ingsun ing man fi dhilli arsy ing dalem aup-aupe arsy ingsun. Wa an uskinahu lan nyenta manggonaken ingsun ing man hadirata qudsi ing suwarga kang aran hadirata qudsi. Wa an udniyahu lan nyenta marekaken ingsun ing man min jiwari saking pira-pira tanggane ingsun saking pira-pira sandinge ingsun. Rahul Hakim an Ibnu Hurairah. Allah Ta'ala memberi wahyu kepada Nabi Ibrahim dengan kalimat begini. Ya khalili hasin khuluquka walau ma'al kuffari. Wahai kekasihku Ibrahim, perbaikilah perilakumu dengan siapapun, walaupun dengan orang-orang kafir. Tadkhul madakhilal abror, maka engkau akan masuk di tempat-tempat orang-orang mulia. Fa inna kalimati sabaqat liman hassana khuluquhu. Keputusanku sudah diputuskan dari dulu untuk orang yang benar-benar punya perilaku baik. Bentuknya an udhillahu, bentuk keputusannya an udhillahu fi dhilli arsy wa an uskinahu hadirata qudsi wa an udniyahu fi jiwari, yaitu saya akan memastikan fasilitas perlindungan di bawah arsku, di bawah perlindungan arsku. Wa an uskinahu yang kedua saya tempatkan di surga hadirata qudsi. Yang ketiga, wa an udniyahu min jiwari, saya sampaikan, saya dekatkan orang yang punya perilaku baik kepada siapapun min jiwari di sisi-sisi saya. Rahul Hakim kelak di akhirat nanti. Rahul Hakim an Abi Hurairah. Awaha ngupai wahyu sapa Allah Ta'ala ila Dawud. Maring Nabi Dawud. Rupane ankul nyentang ucap sira lidzolamati maring pira-pira kang zalim. Ngucap la yazkuruni aja eling sira kabeh, aja eling sapa zalama ning ingsun fa inni maka sedurunge ingsun iku azkuru
nuturi ingsun man ing wong yadhkuruni kang eling sapa man ing ingsun wa inna dzikri lan setuhune nuture ingsun iyahum ing iya dolama iku an al'anahum nyentang lanati ingsun ing dolama. Astagfirullahaladzim. Allah Ta'ala memberikan wahyu kepada Nabi Daud, bentuknya begini. Qul lidzolama, sampaikan wahai Daud untuk orang-orang yang suka menzolimi orang lain. La yadhkuruni, sampaikan kalimat pesan la yadhkuruni, tidak usah kalian mengingat saya. Selama kalian masih zolim, tidak usah membawa-bawa nama saya. Fa inni adzkuru man yadhkuruni. Karena saya akan selalu mengikuti, saya akan selalu menyebut orang yang selalu menyebutku. Nah, orang zolim yang selalu menyebutku, tentu akan saya sebut. Tapi wa inna dzikri iyahum an al-anahum. Saya sebut orang-orang yang suka melakukan kezoliman dengan orang lain, terhadap orang lain, dengan kalimat an al-anahum. Saya benar-benar melaknati mereka. Jadi kalau zolim jangan mengatasnamakan Allah karena Allah sangat melaknati bentuk kezoliman apapun. Rawahu Ibnu Asakir an Ibnu Abbas. Awalu masjidin utai awalu masjid butia kang diselakan kandin kaya sapa masjid bil ardi ing dalam bumi iku al Masjidul Haram tsummal Masjidul Aqsa. Masjid pertama kali dibuat di muka bumi ini adalah Masjidil Haram, kemudian disusul dengan Masjidil Aqsa. Rawahul Bukhari wa Muslim an Abi Dzarrin. Usikum wasiat ingsun kum ing sarakabe bitaqwa wa ta'ala kelawan takwa kepada Allah Ta'ala. Bitaqwa wa ta'ala kelawan takwa ing Allah Ta'ala. Wasamailan ngrungokaken wa ta'atilan taat. Wa ingkana senajan ana sapa waliyul amri iku abidan budak habasyian kang basa habasyi. Fa innahu maka setune kelakuan iku man utai sapana iku yais urip sapa man minkum saking sira kabeh panti sawise ingsun. Fasayaro maka bakal ningali sapa man yais minkum ba'di ikhtilafan kasiron ing pira-pira sulaya kang akeh. Ikhtilafan ing sulaya kasiron kang akeh. Fa alaikum maka netepana sira kabeh bisunnati kelawan sunnah ing sunnatul khulafair rasyidin lan sunnah pira-pira khalifah ar-rasyidin kang pinter-pinter kabeh al-mahdiyyin kang den pituduhaken kabeh tamassaku cecekalana sira kabeh pihak kelawan sunnati wa abdu lan nyokota sira kabeh alaiha kelawan sunnati binajawajidi kelawan pira-pira untuk bam wa iyyakum lan wadiya sira kabeh wa muhdatsatil umuri ing pira-pira anyar pira-pira perkara fa inna kulla muhdatsatin maka satuna saben-saben perkara kang anyar iku bid'atun bid'ah wa kullu bid'atin utai saben-saben bid'ah iku dolalatun dolalah sasar wa kullu dolalatin uti saben-saben dolalah iku finnari ing dalam neraka. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi. Usikum bitaqwa ta'ala. Saya berpesan supaya selalu meningkatkan takwa kepada Allah Ta'ala, selalu mendengar nasihat-nasihat, selalu mendengar nasihat-nasihat baik, nasihat-nasihat Allah, wa ta'ati selalu taat kepada Allah. Wa ingkana wa ta'ati dan selalu mendengar dan taat kepada pimpinan. Wa ingka na'ibidan habasyian walaupun pimpinan itu berasal dari budak Habasyi. Fa innahu may ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan katsira. Maka siapapun yang hidup lama setelah saya maka akan melihat banyak perbedaan. Fa'alaikum ketika itu terjadi fa'alaikum bisunnati wa sunnatul khulafair rasyidin al-mahdiyyin. Maka berpegang teguhlah dengan sunnahku dan sunnah para khulafaur rasyidin al-mahdiyyin. Tamassaku biha wa'addu 'alaiha bin nawajid. Berpegang teguhlah dengan sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin, gigitlah dengan gigi bam, gigi yang kuat. Wa iyyakum maksudnya berpegang teguh beneran. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur dan waspadalah dengan hal-hal baru. Fa inna kulla muhdatsatin maka setiap hal-hal baru dalam agama, dalam beribadah maksudnya adalah bentuk bid'ah dan setiap bentuk bid'ah itu pasti tersesat. Wa kullu dhalalatin finnar dan setiap yang tersesat pasti akan masuk ke neraka. Ini tentu butuh keterangan panjang dan tidak saya jelaskan di sini. Rawahu Abu Dawud dan Tirmidzi karena memang keterangannya panjang banget. Nanti
sesuatu yang baru apakah selalu bid'ah, kemudian bid'ah itu kemudian yang seperti apa, apakah semua bid'ah benar-benar dolalah,